Seta ilitum election kopi ma kechini atum kongri apa jo itum tribal atum ke. Dak Karbi Anglong chot kali, along kaprek kaprek ta, amatsi ilitum election ke kopine festival asong pusi kiti. Kachihok apor, kecho apor, poisa kachohangdun apor, pusonsi matha thurong. Election ahut nangthan ma, nangthan ke. Halatum ke pilo pu. Pilo halatum puji, labangso tovar selam detpo puji, lo, ring well ta tup detpo. Di, nangtum aphan son kengkim detpo. Puji ka ilo nangpu. Thangta ave, election tangdetlo te thangta kengkilo. Nanglo. Kuki atum aphan kiplungpo amat, a-Karbi atum nangkatru. A-Kuki atum abang ke bang nangkat kiri ada dasi dokok. Amat Karbi atum abang ke polling station nerkep ta, lapen LP school nerkep ta, la BJP Congress atum abang, dak longnit along vanla. Okay, guys, welcome back to my YouTube channel. Jo, don tum nangman de, kardom pini abang de, kaprek video along tame, mano manti lo. Don tum non pulote di, netum pulote, netum kevang abang pulote di, Rongkhang constituency, Satyong pensi vanglo. Okay, don tum, netum pusitame adim an nanglelo, abang pulote di, adim abang pulote Kheroni angkang lo di. Dak pini, dak nangchetongdunlo netum pusitame, ning isivet, khei isivet, to ekdom chesong nang pusi pini dak netum pusitame, Sir J I Kathar mate, Sir Angtong Ingti Kathar atum meeting mate, amei sitame nangdunlo lapen netum armu sitame nangdunlo, non abang atum nanglelo di, lapen non amso pen pinonte sir atum sitame nangle to, tapi non adim an sitame pali ko kita lo, lasi non netum kevang pute di, itum rong, berong thak pute netum rong si sitame dolo, lapen mama ni jo sitame dolo, pen kevang atum sitame dolang, gari alongsi dolang, lapen la jepo sitame nangdunlo jo. Hello, everyone. Hello. Jo, puthot chetong thuli lo dei. Lasi non kevang atum Kheroni di. Kopi aphan lo kevang pulote alangli sitame asapso nangthan pachini ponpo. Than ponpo, labang putangte, netum meeting nai dolo dak Kheroni, non kevangji, tadi kevang, buan, tadi kevang, Arni abang ta chini-o lang, tame MP. Kevangji arni, mate, MP election, labang putangte, ilitum Sir J I Kathar aphan si nelitum tame vote piponpo, lasi nanglitum tame vote pipon thek ko si nelitum tame lo. Lalu, lalu, lalu. Pahai vek nangpo. Hai vek nangpo lapen. Lalu. Lalu, lalu. Alangli pen tame pini kono lasi itum khei itum si ahokpet kachesong do, ning isivet do pulote di. Ati hai J I Kathar aphan pahai vek nangpo, pini tame ning isivet do nangpo si, chesong do nangpo si vanglo lasi non di. Non atum ta adim nanglelo de lasi. Malang di mangko pini adim abang ke dak kachesong amei ekdom ko-an ma kachesong monit di dak pini thek kono pon tum di. HLC, tom chetong isivet pen do. Itu pon do lasi pini an ma dak amei along, amei chethat pon dolo lasi non tum adim nanglelo. 1 hour later. Okay, nangtum non abang pulote di Sir J I Kathar sitame dak nanglelo, dak non pini amei kedo, Kheroni pathu aklam lo. Lasi non sitame kadokave, kadokave sitame di, adung an kedunji pusi kebor-i mate, adung an pen sitame di, kangthumdunji puja lo lasi. Anuttin sitame dak pathu aklam along dak non amei dobom pen di, pu tovar an abang si kangthumdun pulo lasi nangdun lo. Paleng bahan adi, bang lo. Si jo. Anuttin sitame hadak adim pen sitame vanglo. Lapen ke non sitame di tovar akung an kevangji aphan si mane anuttin aphan ta choningri kono lapen ke anuttin sitame kevanglo lasi non adim an leng le dun nang adung an. Penang an monit dak pini APHLC amei mate meeting along sitame chetongdun nang do. Si jo. Nangtum sitame thek kono mo jo. Si non kevangpo Sir J I Kathar. Si tovar epeng an sitame ilitum mes sir aphan sitame kangthum sono lasi non abang elang senang. Anuttin sitame dak vangpet jo. Sang sitame do ali kevang atum do. Jo, anuttin sitame pu alen do ret lo. Athema sir aphan tovar epeng an kangthumji atum lo. Lasi dak pen lang pon nang de alen. Alen keding soli an dam ta jutje, jutje, jutje. Aning do tan an jo. Chejeng di, along do sir. Sir vanglo athema, non abang ke di lasi. Anuttin sitame dak tovar epeng an jo kangthumdunlo. Jo, alen do dak an pen lo kevang jo. Alen sitame jutje lang. Long live, long live! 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 Jo. Sitame vang lo, lasi non adung an. Long live, long live! Netum sangse! Netum sangse! Alangli ba. Netum sangse! Netum sangse! Netum sangse! Long live, long live! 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 No rest! No rest! No rest! Long live, long live! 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 No rest! No rest! No rest! Kedung sangse! Kedung sangse! Kedung sangse! Long live, long live! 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 Kedung sangse! Kedung sangse! Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! No Autonomous State! No Autonomous State! No Autonomous State! Hemprek longle! Hemprek longle! Hemprek longle! Hemprek longle! Tribal unity long live! Tribal unity long live! Tribal unity long live! Rat ta keso pangtang nang ma? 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 J I Kathar long live! J I Kathar long live! J I Kathar long live! MP election pahai nang ma? MP election pahai nang ma? MP election J I Kathar pahai nang ma? MP election J I Kathar pahai nang ma? J I Kathar long live! J I Kathar long live! J I Kathar long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! No Autonomous State! No Autonomous State! No Autonomous State! Rat ta keso pangtang nang ma? Rat ta keso pangtang nang ma? Rat ta keso pangtang nang ma? Hemprek longle! Hemprek longle! Hemprek longle! Hemprek longle! Hemprek longle! J I Kathar long live! J I Kathar long live! J I Kathar long live! Tribal unity long live! Tribal unity long live! Hemprek longle! Hemprek longle! Hemprek longle! Hemprek longle! To, choklo, kadokave atum asame. Lapen pini dak nangchetongdun, ahin ahin pen. Nanglitum dak nangchetongdun, atum asame. Lapen ke non ase ke dia bohong. Lam sami dak. Nangke balik, pen di mati sini, pen pila deh. Lapen itum. Okay, don atum labang pulote dei, kaprek kaprek a-party pen nangchejondun dak APHLC along dei pini dak joining atum ano dei lake nangphan tu nang alending pik an. Rongphar, Mongol Sing Rongphar, ASDC. Monsing Walang Tura, Rong Asar. ASDC. Duk pik an, alending pik an. Langgut. Kaprek kaprek a-party pen dak APHLC along nangchejokdun atum saidelo lahai abang. BJP. Borsing Ronghang. Borsing Ronghang, BJP. Jo, alending pik an. Dhon Phura, BJP pen. Wan talo. Kaprek kaprek a-party pen nang non nangjokdun mane APHLC along. Hai nangpo pusi kachesong. Anuttin same dak nangchejokdun odi. Ano, hai nangpo. Pui ni teman ado ya. Kimi saidelo non nangjondun atum lo, hai ke APHLC hai nangpo pusi kachejondun atum lo. Babu Senar, BJP. Kado Hansepi, BJP. BJP. Kareng Bedi, BJP. Oh, alangli Samuel Tenor, President. Kajok Terangpi, ASDC. Kave Rongpipi, ASDC. Dini Ronghangpi, ASDC. Kopili constituency along, Doni Terang, Vice President, ASDC. Lapen ke non pini non laso angdeng mane non kaprek kaprek a-party pen join dun. Non ladak joining kedo ponbomlo. Lasi non penang an monit nangjukdun son theklong. Laso alam aputhak nangtum pine puji ma? BJP. Neli pu lalo. Rupsing. Non ke rat atum chini tanglo. Kalang. Athema Dhonsing Bey, kaprek BJP. Congress BJP atum ke kachobai sai. BJP. Tang lasi. Jona Timungpi. Jona Timungpi, National Party BJP. Mane khelo. National Party Roslin Tissopi, ASDC atum mane BJP. Mane khelo. Ruplin Beypi. Anta lo pudin thanglo. Lasi neli ahin pen kepu lalo. Siko Timungpi, BJP. Robika Tissopi, BJP. Kalang, kalang. Anuttin arat atum sami alangliphan si ning chethelo. Non sita pelang tame muluk bang suri ke dui. Ba si dui di. Non kedobom. Derajuri, Derajuri api asande. Kongri Phangchopi, BJP pen. Ningri alam thela lo. Vangot ilitum Debari Teronpi, BJP pen. Rahul, Rahel Rong Inglengpi. Choro, Rahel Inglengpi, alangliphan sami pan apor nangchepi lapen pan alam nangthan thekpo. Monimala Phangchopi. Kopli. Pan sami dolang jo. Kimi side lo, komo pen sami di. Vangbom, vangbom nang non anta dolang. Kimi side lo lahai kaprek kaprek mane Congress, BJP, pine belek kaprek party along pen sami di non akimi nangjukdun atum side lo yo di. Lahai bang. Lapen puthot Bithung constituency pen. Alen dingpik an an dolang. Jirthong Bey BJP. Bithung mati mati. Jirthong Bey BJP. Babu Kro BJP. Sixth Schedule long live! Tribal long live! Tribal long live! Tribal long live! Inglongso pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang. Inglongso pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang. APHLC hai vekpo ma? Hai vekpo, hai vekpo. APHLC hai vekpo ma? Hai vekpo, hai vekpo. No democracy! No rest! No democracy! No rest! Hemprek longji! Itum sangse! Hemprek longji! Itum sangse! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Okay, don atum non labang ke hedi, kaprek kaprek a-party pen dak non APHLC along nangchijukdun atum lo aphai labang ke bang 325 adon atum sitame non APHLC along nangjukdun lo lasi nanglo. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. No democracy. No democracy. No democracy. Sixth Schedule long live. Sixth Schedule long live. Rong asar pehai nang ma? Rong asar pehai nang ma? Habe bipo jakong padang nang ma? Habe bipo jakong padang nang ma? Rong asar jakong padang nang ma? Rong asar jakong padang nang ma? Sixth Schedule long live. Sixth Schedule long live. J I Kathar hai vekpo ma? J I Kathar hai vekpo ma? Sixth Schedule long live. Sixth Schedule long live. No democracy. No democracy. Hemprek longji. Hemprek longji. Sixth Schedule long live. Sixth Schedule long live. Sixth Schedule long live. Aking nongmai long live. Aking nongmai long live. Sare alo long live. Sare alo long live. APHLC long live. Sixth Schedule long live. Sixth Schedule long live. Hemprek longji. Hemprek longji. Hemprek longji. No democracy. No democracy. Rong asar padang nang ma? Habe bipo padang nang ma? Habe bipo padang nang ma? APHLC hai vekpo ma? APHLC hai vekpo ma? Pini amei mehempu kehai lapen dak akethe keding atum lapen ingjir marli, korte marli, mu marli atum kadokave dak kachinghon akhei saiselo. আমি সকলোকে মই ধন্যবাদ জনাইছোঁ। ইয়াত গাৰো মানুহ আছে, অন্য মানুহ আছে, সেইকাৰণে পাৰিলে অসমীয়াটো ক'ব পাৰিলে ভাল আছিলে। মোৰ অসমীয়াটো ভাল নহয়, তথাপি চেষ্টা কৰিম। আমি ইলেকশ্যন অহাৰ কাৰণে আজি মিটিং পাতিছোঁ। এনেকুৱা মিটিং এনেকুৱা নহয়, আমি প্ৰথম প্ৰথমৰ পৰা ভাবিলে এতিয়াতো ইমান যে হ'ব, মানুহ ইমান ভোট খাব বুলি আমি কেতিয়াও ভবা নাই। Ilitum lapu-an monit ake-ong chetongji pu arnisi ke pu nelitum mathathe. Athema aphrang ke nelitum election kethurdunji alam ta ave. Nelitum mathalo Sixth Schedule ajakong pangtangji pu pulote lapen akam klemlote ilitum political a-leader atum election pen kehai atum anta CEM, EM atum anta chehokpo pusi hitin. Alanglitum anta chehokpo pusi nelitum hitin. Amat ha aphi ke theklonglo kachehokji kali, nelitum ha aning si thithurong. Alanglitum aphan ajakong kepisi nelitum kepiji aphansi keklemlo. Ajakong kelongji atum abangsi aning kethithu nelitum aphan lapuson. Ason ason nangpunthu. Amat nelitum ha High Court dam nangkok. High Court pen order vangthudet ta ako mathalang. Aning arongpo non ke pulo. Seta High Court pen vangthudet ta alanglitum la election kapedo lapen voter list kaselam aron abang labangso a Sixth Schedule angdengpi hini, angdengso throksi along ketok do. Nangtum methang le aron ta cheselam non pu dak ketok do. Election kepedo aphan, council election kepedo aphan, lapen council voter list kaselam aphan nangtum methang le cheselam non pusi dak ketok do. Amat halatum la ajakong kelongji aphansi aning ke-oithu alanglitum abangke. Si aning kethithu. Anke upai abidi abidi lason kaprek ke. Ante nelitum High Court damlo, High Court ke nelitum ke aron selam nangji pulo, hala aron kaselam me ajakong kelongji atum, Tuliram Ronghang, Horen Sing Bey atum abangke aning si thithuronglo, nelitum selamle pukoklo. Anke election haidet etik ke itum aron selam un-e, jasa lam abangke klardak lake. High Court abang aron pensi order ta kapepass ke mati di. Lasi aron ateng ke election kehai atumsi jat ta klem nangji, lahelo alam abangke. Itum democratic adet ke di, ahok alam lo, ini, ali chardep lo, ahok ta do ita chardep nangji, lake. Athema itum aphan election kehaisi nangtum rat ajakong pensi det chari nangji pulo itum aphan. Lasi non ke ilitum election thurdun nangkok. Seta ilitum election kopima kechini atum kongre apa do itum tribal atum ke. Dak Karbi Anglong chot kali, along kaprek kaprek ta, amatsi ilitum election ke kopine festival ason pusi kiti. Kachehok apor, kecho apor, poisa kachohangdun apor, pusonsi mathathurong. Ajahak atum ke election nelitum 2014 bom apotsi, itum non kopilo keplang. 1951 aningkan ke, bang pharo amuluk angbong Karbi Anglong arlo, Karbi atum bang 88 do, 88% do, halaso. Lapen tribal atum chepangrumpet ke, bang pharo angbong pen, bang 96 do, 96% do, ilitum. Lapen kadokave han bang pharo angbong pen keche atum bang phli det halabangso ahut. Lasi itum adet Karbi adet pu kepu. Aron ateng, law of natural justice pu do, halaso ateng pen langdam lote lasi Mikir Hills pu halaso ahut kipu. United Mikir and North Cachar Hills. North Cachar abang ta lapulo, lapen dak ta Karbi Anglong abang ta lapulo. North Cachar atum abangke, halatum abangke, a CEM aphrangsi abang ta Mar amonit. Hala ta abangke North Cachar abangke. Mar amonit si a CEM aphrangsi lo. Alangli men ke Tauthlang. Tauthlang helo, CEM aphrangsi lo. Amat kopilo alangli abang kebi, alangli abang ke law pepass amat, la traditional, itum aphrang pen kevang bon aron. Jadi, hala abang abang a-court cheselamdet. Lasi non Haflong Council Office damlote nanglitum theklongji. Hala traditional, customary law court hadak theklongji. Seta hala ta sa, customary law court ta hala ta hadak ta Hmar lapen Kuki, Zeme Naga lapen ke, Karbi abang chophodundedetlo, rokomlo, Khasi atum ansi hadak dochot. Dimasa atum ke ave. Halatum amethang a village council amen chetene-etlo. Neli si karju karju si. Aphrang nangkethanlo, Salai Aro pu helo pu. La village council aphan ke. Amat non aphi halatum si pulo, Salai Aro kali lake, Raji Naisopho pu nangji. Lasi non ke Raji Naisopho pusi pulo. Amat itum Karbi Anglong abang ke, itum a CEM aphrangsi abang ke Khorsing Terang. Khorsing Terang kepass class phli din, class phli pusi pu. Lapen amonit ta abinong ke Karbi kali, Dimasa amonit. Kitab along ketok dolang. Dimasa amonit. Alangli abang thangta chinine, akur kedun ke hadak, akur kepon amonit atum ke ha Dungkeklangso pu adim si do, ha Singhason, Inglong Singhason. Hadak arong kedamji tovar ave. Non tovar ke selam ke selam bomlo, non ke. Aphrang ke nelitum damji ahut ke tovar ave, hadak. Borsing Terang arong. Amat han ilitum Karbi atum pilo ajo matha. La Karbi atum longle apatta kachipi aron. Rong asar atum longle patta kipi aron. Halata chevar thuphit ilitum abang ke. 1953 aningkan, Jakhong po 21 arni, ilitum emethang aron abang ke chevar thuphit. Sixth Schedule along ke pulo, nangtum methang aron si nangtum envek nangji pulo. Lake envek, emethang aron ke-envekji aphansi Sixth Schedule kaselamlo. Aron theke Sixth Schedule kopi apotsi kaselamlo pulote nangmethang aron ke-enbom longji, kapeme thu longji aphansi Sixth Schedule nangselam pilo. Athema aron avepin ke itum det kacharli thekthedet ti ke di. Det kacharli pulote jat le klem sita rong kacharli anta aron nangve ti ke di. Aron pensi klem nangji. Pulo non song throk atum. Pilo nelitum aphan nangpaso bor-idet laso BJP atum puji. Kali ma la. BJP atum lahelo non ke kerem ibaret lo non. BJP atum bang lap ke apotlo. Di. Na BJP atum mathalo. Ke ASDC aphan pithurlote a vote chethakdunpo, anke laso APHLC aphan perem unpo, la BJP lake abinong ke bang keche atum a party, hala election ahut nangthan ma? Nangthanthe. Halatum ke pilo pu? Pilo halatum puji, labangso tovar selamdetpo puji, lo, ring well ta tukdetpo. Di, nangtum aphan son kemkimdetpo puji, lahelo nangpu. Thangta ave, election tangdetlo te thangta kemkimlo. Lake, pachobeilok akam halatum ae keklem. Pachobeilok pen election ke haibomlo. Hai ke haibomlo. Ante abang virbomlo. Non 2011 aningkan a census along pilo nangkeklang. Karbi atum bang pharo muluk angbong pen Karbi atum non ke bang phlikep lo. Aphrang ke bang throk nerkep ra nerkep pu bodi, non bang phlikep lo. Lapen tribal atum pangrumpet pen bang pharo angbong pen aphrang ke bang throksirkep ra throk pu bodi, non ke bang phlikep ra nerkep lo ne pilo ne anat lo. Anke kipu ke itum tribal ke Karbi atum tir-ang lo pu bodi, anke law of natural justice pulo, nangtum jongsi Karbi Anglong pu chipubom dobom yelang pulo tangte Karbi det si bang pharo angbong pen bang phokep ra isi do nangji. Non ke bang phlikep lo. Alamthe ke pilo kali? Karbi Anglong avelo. Kere lo ma? Lapu-an ningkan throksikep election haibomlo ke di. Election ke hailok apotsi, election hai theklo pu apotsi alanglitum kere lo ma? Kalilo. Bangsi kapehai ke. Alanglitum, ilitum alongle, ilitum a political power nangkethan chek, nangkethan chekji aphansi, la kelunei atum aphansi election nangpehai kaita. Mathatha. Kelunei atum aphansi bang election nangpehai. La korap poisa kechokangtungnei atum aphan. Poisa pen pachejorlap atum aphan. Pachejorlap kangtung atum aphansi election pehailo. Komat atumlo pehai? Lake Assam government atumlo pehai. Keche atum, Bongo Sena atum, RSS atumsi kapehai. Lahelo. La apotsi non ke labangso keche a party aphan ke ilitum ke kevar akam, varchor nangpo, APHLC aphan pehaivek nangpo. Lahelo alam. Ansi ilitum adet cherai unji. Lasi ilitum bang pulo APHLC atum. Longri khei, khei longri kacherai asai J.I. Kathar si klemhai. Lahelo itu. Lahelo alam. Thum pen chenglok, Rongkhang pen chenglok, Kopili along pen chenglok, ahin ahin PS pen, ahin ahin arong pen ketongdun. Lapen asi kaprek asong, BJP, Congress, ASDC pen chenglok, nanglitum pini dak APHLC along si pangtang nang pu kachesong along nangtum chepodun thek apot, aliro chamna pidun thek apot chorolo, lapen kachopha pon ateng pen Central Committee akhei sar J.I. Kathar japon pen kadokave dak chetongdun thek apot, amen ke neli pupon edetpo, lapen dolang solo asong atum sami dak pini aliro chamna pidun ahin ahin kevang, lapen East West along chetongdun apot kadokave atum sami neli pen akiro pajirlo, kardom. Tum slogan nanglitum hangpon thulo nang, kepajutlo, lapen dak pilo itum kadokave ta kachepratlo. J.I. Kathar long live! J.I. Kathar long live! J.I. Kathar long unity long live! Tribal unity long live! No autonomous state! No autonomous state! No autonomous state! Hemprek longle! Hemprek longle! Hemprek longle! Hemprek longle! J I Kathar pahai nang ma? J I Kathar pahai nang ma? J I Kathar MP election pahai nang ma? J I Kathar MP election pahai nang ma? APHLC long live! APHLC long live! J I Kathar long live! J I Kathar long live! Tribal unity long live! Tribal unity long live! Rat kachesong pangtang nang ma? Rat kachesong pangtang nang ma? Rat kachesong pangtang nang ma? Tribal unity long live! Tribal unity long live! APHLC long live! Sixth Schedule long live! J I Kathar long live! J I Kathar long live! To, chok ikpo. Tribal unity long live! No autonomous state! No autonomous state! Long live! Okay, don atum dei, videos tame dingpik anlo, lake mai tame mesen mesen, okay, tame lam tai pon atum tame lasi, videos tame ding-olo. Lasi kadokave aphan tame pini video bang lang si kangkalo mo kaprek video lang pon tuna kadokave nangtum kardom dei.